Khasi Hills Autonomous District Council kan ai no objection certificate ya ka sarkar jalan ya ka sarkar pedeng ban ksam ne survey uranium bat ban national intiral ya ka ni lapan bena UCM ke HADC uba penya sings em menta ka arpau pratarik jelio arja arpaulai hadin balai kendo ya kinong yalam ka KSU uba penya ula ongru baka council kan budien ya ka jingpen krek ka sarkar India ban penkala ya ka six schedule don kici ekran kebaidai bat ke isu bakum ke Khasi Students Union kaju penken mau ke benikong ki penken mau kebaidai bat ke mat uranium ke baar ke lintirel ke balai ke nikah six schedule amendment bat kiwe mengipai kebaidai ke mat mengikran sepang uranium nak kalian kajungi kum ke eksekutif komiti ke pemerintah ngilah keren syai syaki ba nak ni ke isi ba thmai mata ni yang persya ban ai kanu ka jingbet ya ka state government la ni ya ka central government ban explore na ban ti yang ni ma ko khndo u ban long ka jing ma yi ki pai ba basa tu ki chaka bar kum ju ru ban kta kalian ko ka kya nam taki nok shonong ka ba ar pat ngilah pen maru yaki ba ka isi ke pemerintah buat ke council ni berkawai ni lashim nak kawai ke rai bayam mentah ni empat ai kenu ke jingbit lene ke concern ne ke NOC syaka Ministry of Railways National Government of Meghalaya ban sya ya ke ni ke ministry ban tei ke lintirel hapok Meghalaya tat andala pembet dak kumwei lemar bangiru ngiyang bakat bempat don hikinunu kilat jingeda ki priojuni kita ki mekanism ki ba per ki ban yeda ya ka hok long brio man brio ya ka sinsial kadar ki shnong ki thau ya ka ki babun ki khndo siap ngi soba kampat long le siam menta ban ai jingbit ban te ya ka lentirel kabalai pat nilai keren ru syapangka amendment jong 6 schedule kaniru kadika wei kamat ke bakong san bha wat yang ngiru ku ki member support kanika yeng baro lai pungut ngila judan meeting na kapor shopor ban ya keren halo kanika mat bat kumbangila ban suthu ba nakaliang ka sarkar India ru kala pha ikikot kisla ban kam penkloi le si ban yo ikijing ajing mut naka state haka benta ka bakhaddu final stage te namar tak daw ni kum ka executive committee batmai nadu haka isi ka ba ningkong ka bengisyong haka apply tari new jelio nilai keren ya kani ka matru bangin ra ka jingpin snow syaka state government ban budin habidib kot kisla ka bawan ka Ministry of Home Affairs habidib kani ka 125th constitutional amendment ka bahap lang jo 6 schedule te habidib ka kani ki bobun bah ki jingdon kam le si ka ya ajimon but kiba ngin hap bandang ya kendu biang le sia hakan ni kata yo banwan ya ka state government but ngin scam ba kan ni ka jing kendu jongi kan don ka jing mut but jing mentoi na menta ka state government bahkan pediang gini jing aji mut jongi te ni kwa ru ba ka jing kendu jongi ka isi bat mai ka state government la shim to yo habai de bahkan ni ka 6 schedule amendment ngikwa rupa ka state government kan khot no kham kloi ka meeting jong baro lai tili ki ADC po Meghalaya te kaniru di kawai ka ba ngikwa bat kerpat ngin tu ya ka sarkar jela limba i deputy CM i babat ya ka council affairs te kita di ki jing kendu jungi bat nakagang jungi ngikloi ban yatrelang ba ka Khasi Students Union ka bawan shikmat ban ajingmut namta ka jing bit jing biang jong ka jing yat bet ya renti akasin syar kadar kamtam abade kini ka schedule amendment but kini ki we ki mat ki ba kongsan kita di ki jing ya keren ki